Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoolu la, n na ali baadiŋ Alhaji Adama RA Radio na studio to jaŋ, Sal Saatoo kono. Ye loŋ na la provincia, Catalunya la regiono ɲiŋ to, Spain na kindomoo ɲiŋ kono, bii meŋ taata kaaɲaŋ karoo tili 7 September. Ŋa naa muru naŋ, ŋa naa kibaaroolu futandi ali la, meŋ finta n na bankoo kaŋ bii tiloo la. Komi ali n baadiŋolu, ali si, ali ye n lamoyi, ali ye n jiibe n na YouTube channel o ɲiŋ to, niŋ ali dunta, ali ye subscribe. Aniŋ fanaŋ, ali ye a share ali kanuntewolu ye, i si naa a je ko moo jamaa si munafaŋ noo a la, m be meŋ futandi kaŋ ali la. So, ŋa naa kibaari kuŋolu foloo fo ali ye, niŋ m bota wo to n si naa duŋ kibaaroolu meŋ ŋa i highlight n na screen o ɲiŋ to, n si naa wolu taa ŋa wolu futandi ali la a be ɲaameŋ. Wo kamma la, n baadiŋolu, ali kana hesitate fereŋ. Niŋ ali dunta, ali subscribe. Ali subscribe n na screen o ɲiŋ to. Ali ɲaa be a la daameŋ, Radio Alhaji la icon o be daameŋ duŋo la bulubaa karoo la tonkoŋ ɲiŋ to. Ali ye subscribe jee to. So wo mu kuu le ti meŋ icon o be daameŋ duŋo la bulubaa karoo la tonkoŋ ɲiŋ to. Kummaayaata baake le, ka wo to taa, ka ali bulukondiŋo laa wo kaŋ ka a share. Wo ka fenke, ka subscribe jee to. Meŋ is very important. I naata platform o ɲiŋ na, karoo ɲiŋ na. Wo kamma la, n baadiŋolu, ali kana hesitate fereŋ, komi m be wo ɲini la ali bulu. Alitolu audience olu mennu ka n lamoyi persistently and continuously n na dinkiraa ɲiŋ to. So, ŋa naa duŋ kibaari kuŋolu kono daameŋ, ka naa kibaaroolu jaba kese woto ali ye mennu finta n na bankoo kaŋ bii tiloo ɲiŋ na. Aniŋ bantala bankoolu kaŋ, ŋa a dati kibaari kuŋolu la ka bo Standard. Standard newspaper, kibaari kuŋ foloo meŋ finta jee, wo le mu fondinkewolu la député buŋo, i ka a fo meŋ na Youth Parliament, wolu le ye kumandiroo ke ko mansakundaa luwaa meŋ be ɲiŋ sunnoo, wo le ɲaakaato taa, meŋ be a la baanoo ɲiŋ ka a tontoŋ bankoo kaŋ, meŋ be a sembentuyaa kaŋ, ko wo luwaa ɲiŋ ye continuer a la, kuu kana a tinna i se wo bondi. Fondinkewolu la député buŋ wo le ye ɲiŋ fo. Niŋ m bota wo to, Rambo Jatta, meŋ mu nuŋ APRC, UDP, APRC, UDP, a be sawuŋ sawuŋ na, saayiŋ a be NPP le, meŋ a be South Africa, a be dookuwo la South Africa, na embassy koto jee to. Ate le, niŋ UDP ye kuma wo kuma fo, a si naa, a si wolu attack. Saayiŋ a ye attack muŋ ne la, komeŋ wolu UDP la kuwo meŋ i be a fo kaŋ Yankuba Dabo la kiiti kuwo ɲiŋ to, a be blast kaŋ wolu la, because ate ye a je ko a ko wo mu hypocrisy le ti, naafikeyaa, ate ye meŋ muta. So niŋ m bota wo to, komeŋ kunuŋ kibaaroolu finta meŋ be dendiŋ Kamala banku kuwo la. Kamala mu dinkiraa le ti daameŋ industrial area le mu, niŋ i naata Kombo, Banjul niŋ Serekunda wo lewo kono jee to, bankoolu be wo maafaŋo miŋ na, Jeshwang ka taa wo dinkiraalu to, ŋa a loŋ a be wolu to. Kene kuwolu meŋ be kulubu karaburiŋ ɲoo kono jee to, fo Aji Jawara fintita Bubacarr Jawara kotooma, meŋ a ko a la company bo naŋ Angola ka a samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari i naata naa kenoo meŋ dii a la wo to, a la feŋolu maŋ naa kuŋ wo to. So, a ko meŋ dunta wo kuwo kono, meŋ wo Kamala kene kuwolu teŋ, wo allocation kuwo ɲiŋ na, i ɲanta ke la kuu le ti meŋ i si dayiloo yitandi, wo feŋ yitandi meŋ ye a tinna ko itolu wo kenoo ye a soto siloo ɲiŋ ne la. So, Aji Jawara, ate le ye kumandiroo ke meŋ daa dunta kuwo kono, so, i si naa wolu taa meŋ maa ka ɲaama, i si a je ko i ye prosecute ke kiitindi. GT Bank, wolu fanaŋ ye feŋolu dii niŋ i naata na immigration department na, wo le mu meŋ ke la moolu nindi dookuwo ɲiŋ na, i ka a fo i ye ko school with quality wear, komeŋ i ye dendikoolu le dii la, wo uniform o meŋ trainaalu le ka a duŋ. Trainaalu le ka a duŋ, aniŋ recruitolu teŋ, moo kutoolu mennu ye i taa ka i suutee ɲaameŋ ko itolu be bundaa meŋ to, i ye wo le donate i ye. Niŋ m bota wo to, bank manager ye meŋ fo, a ko Basse Area Council la CEO, a ye block, i ye a block le, jumaalu ye a block, wo le mu doroŋ ka cekoo present, niŋ i naata a jiibee by the financial director. Komeŋ ko wo le mu doroŋ financial director, wo le mu Basse Area Council la financial director ɲiŋ. Bankoo ɲiŋ meŋ be ko GT Bank, i ye Basse Area Council la CEO ɲiŋ, i la manager, i ye a block le. Jumaa le ye a block? Wo le mu i la financial director ti, puru a be a la tapaleyaa ke noo la ɲaameŋ. So, m maŋ a loŋ muŋ ne keta. So, m bi naa duŋ na wo kibaaroolu ɲiŋ kono le, ŋa taa, hani bii ŋa a jiibee, Standard, i ko appeal court meŋ be keriŋ Nigeria la president ɲiŋ na, komeŋ ite ye a jiki ko tapaleyaa meŋ keta a la siyo to, komeŋ jamaa ko a maŋ kaɲi, i ye tapaleyaa le ke jee to. Petitionoo meŋ keta a la kiiti buŋo ɲiŋ to, wo petitionoo ɲiŋ, petition saba le mu. Baawo petition saboo kono, i ye fula jenkendi kara la le, saayiŋ niŋ kuŋ i be kiitiyo kosi la petition kiliŋo le kaŋ, m bi naa duŋ na wo kono le. Niŋ waatoo ye n suwaa le. Niŋ m bota wo to, Europe niŋ Gambia, i la good practice documentoo meŋ i ka a fo puru deportation kuwo ɲiŋ na, i ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, kayiti le mu puru doroŋ a be dookuwo sooneeyandi la ɲiŋ karafuloo bulu, ɲaameŋ a maŋ ke kuu kuu ti, a taata naata wo le mu. So ŋa taa point ɲiŋ soto fo i ye update ke, because m maŋ a loŋ muŋ ne keta bii i tardeta puru ka update ke. Hani bii i maŋ update, niŋ i naata online, a si ke noo la physical paper ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le be circulate kaŋ. So, ŋa taa this place meŋ be ko Voice newspaper, Voice newspaper, Madi Ceesay, UDP la députéo, Serekunda, ate le ko Anti-Corruption Bureau meŋ be ɲaatiliŋo la, saayiŋ m be temboo meŋ to puru député buŋo ye a bayi, a ko a tambita wo tunkuŋo to la le, saayiŋ niŋ kuŋ a tambita le. Feŋ maŋ tu jee saayiŋ, a si ke noo ɲiŋ karoo kono a be ke la luwaa ti. Niŋ meŋ ye tiɲaaroo ke, niŋ meŋ ye suuɲaaroo ke, niŋ meŋ ye kalabanteyaa ke bankoo la feŋo la, i be i prosecute la le, joojoolu be i prosecute la le, ka i kiitindi, ka i samba jee. Moo wo moo niŋ na wo ti Gambia bankoo kaŋ. I ko air pollution in the Gambia, a silent threat to human health. Wo le mu na alhawaa kono, foɲoo kono be nooriŋ ɲaameŋ, moo doo le ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, kuu le mu, dewo be keriŋ a la kuwo to, bari ate le fanaŋ keta feŋ ti meŋ maŋ tooro jawoo jawoo, a si a laa moolu la jaatakendeyaa kaŋ. UDP la députéo meŋ i ka a fo a ye ko Honorable Saho, Sulayman Saho, Badibu Central députéo ɲiŋ UDP, a ko Fabakary Tombong Jatta ɲanta ɲaatonkoolu, wo le minister teŋ, wo moo wo moo be dookuwo la, minister wo, permanent secretary wo, niŋ a tara ɲaatonkoo le mu ti, i ye i kumandi puru i naa député buŋo to, forcé kono i ɲanta ka wo luwaa ɲiŋ buuɲaa, a ye meŋ yitandi Fabakary Tombong Jatta la. Jumaa le ye ɲiŋ kumakaŋo fo? Sulayman Saho, UDP la députéo, Central Badibu. So, niŋ m bota wo to, ŋa a jiibee ŋa muru kooma koteke fo n si doo koto jee noo, Voice newspaper, ŋa kiliŋ dammaa le je ko, between January and May 2023, Gambia, 160 suspected measles cases. Ɲiŋ mu feŋ ne ti, ŋa a jiibee kuuraŋ siifaa meŋ mu, i ko i sobita meŋ sotota bankoo kaŋ. World Health Organization o ɲiŋ, wo le mu duniyaa bee la kafoo meŋ be marariŋ jaatakendeyaa la, i la moo meŋ be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ, Doctor Desta Trinigue, a ye ɲiŋ meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko niŋ i naata Gambia reported 160 suspected measles cases from January to May. Wo le mu ɲiŋ kuuraŋo meŋ i ka a fo a ye measles, komeŋ 160, wo le fintita Gambia bankoo kaŋ. WHO la ɲiŋ ɲaatonkoo, ate le ye ɲiŋ kumakaŋo fo araba luŋo ɲiŋ na, niŋ i naata a jiibee ka meŋ na i la tili fula beŋo i niŋ Ministry of Health, meŋ itolu le ye a organize, puru muŋ na ka karandiroo ke feŋ na, ka buloolu dii ɲoo la puru i si ɲoo maakoyi noo ɲaameŋ, niŋ i naata i niŋ WHO la regional officer, meŋ be, i ka a fo a ye ko Congo Brazzaville, on the training of National Measles Verification Committee, meŋ ka suutee noo ka a jiibee a be ɲaameŋ, wo membersolu teŋ i ka meŋ na ko koleyaa kuwolu meŋ be jee to, aniŋ fanaŋ i si naa tobendiri ke noo ɲiŋ measles ɲiŋ na. So, ɲiŋ ne mu kuwo ɲiŋ ti, i be meŋ fo kaŋ. So, ɲiŋ ne le mu kibaaroolu ti meŋ finta ɲaatiliŋo la santeŋ. So, m bi naa in a second after a short interruption. Yoo, baadiŋolu, santeŋ ŋa naa duŋ kibaaroolu kono, meŋ be ɲaatiliŋo la jaŋ to, ŋa foloo Point A Standard Newspaper, fondinkewolu la paalimento ɲiŋ, komi ŋa foloo la, bari ate le be kibaari kuŋ foloo to, niŋ i naata Standard Newspaper, i ye kumakaŋo meŋ fo, i be meŋ kumandi kaŋ mansakundaa la karoo la. I maŋ a safee, wo le mu Ulemati Koka ti, Standard Newspaper, National Youth Parliament, wo le mu n na bankoo kaŋ fondinkewolu la dipitee buŋo, i la ɲiŋ kafoo ɲiŋ, meŋ sante be cikandiroo ke kaŋ feŋ na, i ka a fo le mu marali kendoo, governance, democracy kendoo la, aniŋ fanaŋ i ka a fo n na ɲantoolu teŋ, wo le mu civic right, niŋ i naata fondinkewolu la karoo la. I be kumandiroo ke kaŋ mansakundaa le se continuer i ye i la katakuwolu lafaa puru ka a je ko luwaa meŋ be ɲiŋ kuwo ban kaŋ, n si a fo doroŋ tontoŋ kaŋ, wo le mu female genital mutilation, wo le mu sunnoo ɲiŋ musoolu la karoo la, luwaa meŋ be a bambaŋ sembentuyaa kaŋ, i ye continuer a la. I ko meŋ be ko Islamic religious leaders, ɲaatonkoolu meŋ be ko diinoo la karoo la, meŋ be ko former State House imaamoo ɲiŋ, wo le mu Bulai Fati, ko meŋ santeŋ went to the defense, ka naa ɲiŋ fasaaroo ke feŋ na, musoolu la ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, and accuse anti-FGM campaign, aduŋ a ye tuumiroo laa ɲiŋ moolu kaŋ mennu ka keloo ke ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ ɲaakaata kuwo le teŋ, fighting against Islam, ko meŋ ɲiŋ mu moolu le ti be misilimeyaa la kele kaŋ, aniŋ fanaŋ ka i kali ko to carry the fight to end the, ko meŋ ate mu moo le ti meŋ ye i kali ko wo kuwo ɲiŋ i be keloo ke la le fo ka wo dandi. Ɲiŋ kampeɲaalu ti mennu be ɲiŋ kuwo kele kaŋ, i ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti Imam Fati be meŋ fo kaŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti fitinoo, a ka wo le samba naŋ, a be wo le kumandi kaŋ, niŋ i naata jiibee call for his arrest, wolu fanaŋ ko i ɲanta ka a muta. Ɲiŋ musoo meŋ be ko FGM ɲaatonkoo ye meŋ fo, wo le mu Isatou Touray, ɲiŋ fanaŋ ye daa sayi wo le kaŋ. In a press statement yesterday, ɲiŋ kafoo, fondinkewolu la dipitee buŋo ɲiŋ, i ye kumakaŋo meŋ bondi, i la kumakaŋo meŋ i ye a safee kunuŋ, ɲiŋ fondinkewolu la dipitee buŋo ye comment ke, i naata ɲaatonkoolu la for the recent successful conviction, comme mennu ye ɲiŋ muta teŋ, mennu ye ɲiŋ sunnoo ke sunkutundiŋolu la teŋ, i ye muta, aniŋ fanaŋ of people in G.